Pwede ka magsayaw dito, pwede magsayaw. Purple race. Ano yung laro na yun? Squid Game? Picture ka dito yan. Yan, picture ka dito yan. Gusto ko mamigay ng... Idol World. Ito, parang ito yung mga Pilipino. Okay. 1, 2, 3, smile. Dito mo dito. 1, 2, 3, smile. Ganun mo naman yung pamo, eh. Pigi ka, pigi. Ganun sa harap. Paano? Eh, huwag mo yung maganon yung paa mo. Maganon. Yan. Elsa, punta ron. Dali. Picture, Versa. Picture. Picture dyan, picture. 1, 2. Masitaw. Ayun. Purple race. Fanda. Halika. Punta tayo doon. Dali. Wow! Wow! Ay, ang ganda! Wow! How you like that? The best yet to come. Wow! Oh, wow! Ay, wow! Halika. Well, maganda rito, Well, oh. Come here. Jesus. Come here.